Leitung mun tuamtuam a om RVA a za a ngai Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 23, a neu 1 panin ah 12na sungah Topa Jesu in ah Farisee-te le Lai Siangtho siamte i gamtatna tawh kizui in ah thu a hilhna thu i mu hi. Farisee-te le Lai Siangtho siamte in ah Moses tokhom tungah tu-in thu hilh uh hi. Ahi zongin ah amaute i thuhilhna, thuhilh theihna aana tuni in ah aman ah a nial hi lo hi. Amaute i thuhilhnate zui un. Ahi zongin ah amau i gamtat bangin ah na gamta kei un ci hi. Bang hang hiam cih leh amaute in ah a hilh bang un ah a gamta lo mite ahi uh hi ci-in ah hong hilh hi. Ute naute, Khristian thuzui i hihna pen eite in ah kam bek tawh zuih theih hi lo a, i gamtatna mahmah tawh zuihna ahi hi. Mangte in ah paunak khat na nei in ah, "Action speaks louder than words." Kammal sangin ah gamtatna in ah a aw ngaihzaw hi, i ci hi. Kam tampi i gen hangin ah sem kha kei lengin ah i kam pen, tua i kampau pen, i kammal pen cikmah hun in ah taksuah thei lo hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna mahmah ah eite in ah i theih thu, thuhoih thuphate, Topa Jesu i hong gen thute eite in ah i nuntakpih ngiat ding pen tuni in ah Topa Jesu in ah hong deih ahi hi. Farisee-te, lai siamte, Lai Siangtho siamte in ah, amaute in ah, amau i theih thu le late Moses tokhom tungah tu-in ah nisimin ah hilh uh hi, ci hi. Ahi zongin ah tua a hilh thu le late mite in ah a zuih theih nadingin ah amaute in ah thagui thatang san nuam lo hi. Tua bek tham loin ah amaute in ah amau i pilna, amau i theihna, amau i siamnate kiphatsakpih lai uh hi, ci hi. Mite i pahtak ding ut uh hi. Mite i pahtawi ding utin mite in ah a zahtak ding ut lai uh hi, ci hi. Hih in ah bang gen nuam hiam cih leh, tuni i leitung lungsim in ah mi khatpeuh i pahtak ding, mi khatpeuh i phat ni cih pen kilunggulh mahmah hi. Ahi zongin ah eite in ah tua a phattak taktak, a pahtawitak taktak i hih le i hih loh pen khatvei ciangin ah ei le ei kithei lo kha zel hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah eite hong hilh nop thu in ah bang hiam cih leh, eite in ah na khat peuhpeuh i sep tak ciangin ah lungsim takpi tawh, Pasian itna takpi tawh, mite deihsakna takpi tawh sem in ah, a puatham bek tawh a semte i hih loh ding. I minthan nop manin, mite i paktat i ut manin, mite i pahtawi ding i ut manin hi lo zaw in ah, Pasian itna le mi dangte itna, mite phattuam nading takpi, deihsakna takpi tawh i sep khiat ding pen Topa in ah hong deih ahi hi. Tua manin ah mihing hihna tawh khatvei tak ciang ei le ei kilamsang nuam hi hang. Bek tham le mite i lapsang ding zong ki-ut thei zel hi. Ahi hang Topa Jesu in ah tuni Lai Siangtho kammal in ah bang hiam cih leh, amau le amau a kitawisang, a kilamsangte kiniamkhiat ding hi. Ahi zongin ah amau le amau a kiniamkhiatte in ah lapsangna ngah ding uh hi. Topa deihna kiniamkhiatna hi. Ken sem zo ing, ken bawl zo ing cih hi zaw lo zaw in ah, kam tawh i cih khak hi lo zaw in, eite sep zawh ciangciang mite in hong theihpih se ta kei leh, eite sep zawh ciangciang na hoih a semte, nisim naisim in ah mi khatpeuh i phattuam nading a semte, a bawlte i hih ding pen Topa in ah hong deih hi. Tua bangin ah i bawlna, i sepna in ah a Khristian picinna na hei zaw gige hi. I Topa Jesu in ah leitungah hong tuahsukna pen ei mihingte i gupkhiatna ding hi a, tua gupkhiatna ding in ah, gupkhiatna nasepna hong sepna ah a kam bek tawh thu hong hilh hi lo in ah, a gamtatna mahmah tawh eite hong lak hi. Mite bangci huh thei ding, mite bangci bangin ah mite tawh kilem ding, bangci bangin ah mite mawhna maisak ding cih a kipan aman ah a gamtatna mahmah tawh hong hilh hi. A tawpna ah ei leitung mite hong itna pen ama i pumpi mahmah a Pa piakna tawh eite hong itna hong lak hi. Singlamteh tungah ama pumpi mahmah eite adingin ah hong kipiakkhiatna tawh, a Pa a apna tawh eite aman ah lam hoih lam man gamtatna tawh hong lak hi. Tua manin ah ama i hong lah lampi eite in zong a zui a tawnte hi cih dingin ah, tuni in ah thakin ah hanciam ding hi hang a, eite i thuzuihna, eite i Pasian nasepna ahi zongin, eite in ah thupha i bawlnate mi tampi teng in theihpih se ta kei leh Pasian in ah bangmah a mu lo Pasian in theihpih hi. Ni khat ni tak ciangin ah aman eite i sepna thaman pen hong pia ding a, tua ni tak ciangin ah lapsangna ngah ding hi hang cih tuni a thakin ah theisiam tawlsiam in ah tha la kik ni. Vekpi tungah Topa'n thupha hong pia ta hen.